Muryo bamasaba mwesi mwenayo sekamasina Dorcas Kimono mbakani program efe Lumasaba to the world ari shalino netse nomukeni ukundi sinalome ndi omuyakha ta nenga sinamwikhasatsakawo khundebe eyi ta sinamwanzula kamasina ta khulwekhuba ali ni kumunwa nakanikha nenga nakhubakasa ndi iprogram yino niye itsa khuyeta khukhebusana tsisambo tsefwe nga bamasaba fwe khwalyatsaka si khwakanikhatsaka khurye khwembatsaka khurye manya sina shesi khwakholatsaka si khurewula khubandu abandi ibindu nga bye kiminayi tsingano kimyenya kamakhina bilyo ingwara ni bindu byosi tsana bifana biryo ari nga nino mendile omukeni sinakanikha kamasa kete khamanya khemulange omwene eyanzule mayi nakhokanile iwe nanu. Nasimile ese kamasina bari Mutonyi Hilda ntela khukhwongelakho lya welikhe lya welikhe lya papa lyomugenzi. Mwawulile bari kamasina niye Mutonyi Hilda ari amonyele hanyuma ari ali nishesi akana khukanikha khwesi bamasaba sinesho bari ali ni lukano nami ndi sunanganikhilanga se khukamera ta siba silayi wakanikha shaba khukamera nasisalasa ari bona oyu sinakhakanikha lukano lwewe manya khubolele lukano lwamba khusina khurake khulukanikha lwanyuma nakhureba kamakhula ke lukano olu. Lukano lwisi khengana khukabonakho ni balebe bali khukhubona lwe mulumasaba yabowa omulosi abatsaka akhundu waba nomwitsukhulu wewe nenga omwitsukhulu wewe oyu niye waba wanakhamuna ari wanakhamuna oyu kukhu sabatsaka nikamani ta wamuloma ari bari khukhole khuryena bona embuka yekhulima yolile waloma ari ta kukhu ari ise ndi nikamani inatsenze enime wanakhamuna watsatsaka khulima nalima nalima nakobola nenga eyakhatsaka busa liloba nakobola nalwile ari kukhu nalwile arimbakho kametsi ari mayi bubuji ari sina kukhu wanyola watekhele walya ngobone nekhalayo bafumbikha nikamapondi bamupangila watsa amureremo wamubwela ari khwaka khubyala khwola makukhu ari nakholele imenzelesa ari mayito isi bakhalangilekho niye ura bulayi niye ura bulayi ari niye ura bulayi aramalekha kukhu wakhalanga mayito kamadebe wamwarindekho niye basyasi batse banjetekho khubyala bibipo binanu batsya khane wanakhamuna atsa khubyala mumunda ari imbuka yola ye khutsa khukhwaka watsya wakobolela weyakhile liloba lyene lime binanu khukhulima warwile ari po basi bamenya bilyo bye byola khukhula watsi wakhula wakhonyorola likesa likesa liba lyebulo khukhula mayito wakhonyorola warusakho wamaku khubona nga mayito wabala kwomwene wa mubofu busa ari sobona nakhubolela ari wanyala ari khana akhula mayito obene uli we kimikunda kikili ambi kimikunda kwabwe ari wakobola khangu busa nakhamona bamukama bakhola sina bamuwamba nga bamuwambile wabaloma ari bari bamuloma ari ari khutsa khulya womwene khane we niyo bibatsaka mayito wefe ari nemwalyatsaka khonakhamuna ari bari ta ari nga mukana khulya wonakhamuna abanulila angaye mukhalanga mayito mukhakhola omubisuyu ta mukhalange mayito owomakhali mutsunge muremo omukali omwene ari musanikilekho nemukhatsukhamo kametsi ta ate kumulilo mukhabwanisamo ta nenga muramo tsikhu mumale esaa endwela mumbikulekho ari nga mwabone nga naba neyengule nemutsukhemo kametsi neng'aye ari bakhola baryo wama muyile mwirisa embuka nga esaa endwela mukobole munjekingekho mukhebelekho ari mayi mwakhamuna wakasa kumulimo kwe kwisi amanyile wamalamo mayito ari nga wamalile mumayito oyo wakhupa khasefulya wakhola sina wabukha watima ari nga watimile bamubone nga obona abana ango khangu busa batima bamukama lundi basi waloma ari ari lutayimba womele ari ari omulundi kuno ari nimutye munzoshe busa nenga munda musili ari wamona nofumbikha mwoko bali nayunga mwandere musili namamo nabobele Batsa bamwata musili. Ari iliyo ekisolo ekindi yabele nayo yayakile aweru, bakibona bari wayitsa okhuyeta, khuli nomundu wefwe omu nekhakhuwenza khuwenza tsikhu. Bamala bari barurerera wekhala khumulyango khubwene ari. Batsa bayenza tsikhu ari umulebe oyo watandikha khulya nga obone kamakesi kewe, khakesi nabi, khanyanya musiyoyo ari nakhamuna olya sina? Ari indi khenyanyaka buswa bwase, ari mbekho papa. Ari nyonderere tsindura tsibili, ari kene ekhuwe sibisi khendya, ori warera ari ari ingokho kane ekhuwe ikhuwe, khola ori tsimoni ori khondola tsimoni ikhuwe. Nakhamuna wawamba lifukhulu wamumwata mumoni, oyu watandikha khukhwitakhula, wanakhamuna watima warura, watsa wakwa munanu mumetsi wambukha wema syangelekha. Ngokhambukha manafu oba nekina oba nanu. Nga watimile bano bakobola bari mundu walindile bulayi ari yee nalindile alimo, newitakhula kasina ari taa tsimoni tsinzina kabisa nga nekhale musifo sitwela nalolele musifo sitwela tsinzina. Wanakhamuna omulebe niye mwatema kametsi wambukha kametsi watsa syangelekha. Ari barakho kumulilo bosya, bosya bosya bosya, indura yarundukha. Umulebe oyo ariye emoni. Ori yakhola lundi ariye ikindi, bosya bosya, lakini balima sisili, banyolamo sindu tu, ari ari tawe ari alimo nindile mbakhurukhanga mundekhele ni abwene, ari tawe ari khulya omwene. Wele naye wayeta omulebe oyo naye embwefu barura naye watima. Ari batandikha khuwenza bari paka omulebe oyo khumulya noweba mayito wefwe paka khwachile khumulya. Batsa khulola bari syangelekha, khalebe khambukhile kametsi khali khukhanyikinila khuna khulukewa. Ari balola bari syangelekha bari babona khalamuna omunanu omubisi. Ari bemene mukunda bamba bari wanakhamuna omubisi, wakhubonele khwanakhamuna omwomu. Ari ata ari ise khwamanga nitsile ndi mumetsi umwe ndi khesuba nindura ninima nisuba nindura. Ari ari nembone lutiri lubira okhu, ari ifwana watimile watsile okhu. Bakhupa mumetsi bambukha bakhole si batse batimise wanakhamuna omwomu isi balekhele musili. Batse khukobola, akhakhambukhile kametsi khakhole sina khakobole wakukhuwe. Lukano olwo lwakamile awo luryo. Wanakhamuna omwomu nina wanakhamuna omubisi, ari nani omwomu khubombi abe? Wanakhamuna omubisi niye esi banyola wambukhile kametsi wasubile watorere. Oyo niye wawomele owashe watima. Oyo wawomele owashe niye esi baba bali khutsa khulya. Ari bano balikhawo nakhamuna omwomu khasubile ta. Wanakhamuna omubisi wabona wanakhamuna omwomu. Wabona wanakhamuna omwomu nga bambasa bari uyu ifwana watimile mbu watsile nakhule khuba oyu bamunyole watorere. Bakana omwomu. Sibala khumanya bari khane niyo oyu wambukhile kametsi niyo otorere ta. Khane khabareba omwene oyo ari waborebele khupolisi. Okhorebela abwene. Abwene. Kale ari wanyala manya khusonzolekho mbola mbola mukekhe kamakhulu kelukano luno manya lukano khumanyisa si. Lukano olu lulimo kamakhulu. Kamakhulu kalwo wabone nga khusila abana bafwiti nga bakhubolele tsingano etsi bakile so bakhola bari utse khutayi khwakanikha si. Lukutayi khwapa kumunayi munayi sina. Uyo lwakhebula bari aha woli bubwongo bwamba khangu. Ari ni lukano nalwo kasotandikha khukanikha wemenyelesa bibelemo bari omwana oyo anabatsaka uwamba mangu bibindu. Ne ng'omwana uli khurekeresa abakhaba omusali ukhutsa khubola omwana lukano olulu. Lukano olu khwikisa ruri bubeyi bubi. Wanakhamuna amenyatsika ni kukhu, abatsaka omuyeti wa kukhu ne amuwombesatsaka khukhwama khulunakhu lunyowa lwekhulima khubyala khukhwaka ni khukhula paka wola khumbuka bamuwamba ari abe alekhatsa khufuba ni bulamu bwewe wefubarira wele amuyeta busa. So nga bamasa bakhwika khuri tsingano etsi situfu tsiliwo nenga tsilimo kamakhulu mbawo sisunya khurusa busa nga silimo kamakhulu ta. Lukano lulimo kamakhulu bubeyi bubi. Omwana sanya khuba nga awombesa ta khule khuba mukhuwombesa okhwo khunya khwamwamilamo sibi ni khufwa wanakhumuna awona khufwa. Kale murio bamasaba mwamukenda ninaffe khukhwama esi khurakele khukanikha lukano luno mwanyala mwakhuba bandu balayi era mwilosele khuba murio mukharura khuchano nga ino ta khutsa khwilosa khubara bilayi bifura bikhali bitwela ta khaba Hilda mwene yanyala aba nga aliyo ni kimyenyo umanyila sikila ngana khukhulomba nandi ramangu obone program ino Lumasaba to the world khulwekhuba khusina bikali nababutilekho khakekhe shaluno nenga bikali bisiliyo namwe khe namekelekho bikehe nemumaru bilyo bisilimo kale khukholesana khulundi sinalami Dorcas Kimono umwakanisi we programu Lumasaba to the world wele alinde.